מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף ד' עמוד א'. לאמיר הייבן מיטן עמוד ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה אבל לא ממי גשמים וממי הכילון. די משנה האט אונז מתיר געווען חול המועד, כאטשיג וואס נארמאל איז דא אן איסור צו גיין מאכן מלאכות אויף חול המועד, האבן דאך שוין געלערנט ווען ס'קומט צו א דבר אבד האבן רבנן מתיר געווען. אבער דער היתר נישט גייט דו קענסט יעצט ארבעטן און פארען זיך משוגע מאכן, ס'איז דבר אבד, כ'פארליר געלט, כ'קען טון וואס איך וויל. און מ'זאגט ניין. א מלאכה, א קלייניקייט דאס קען איך גיין טון. טירחא, דאס קען איך שוין נישט טון. און פאר דעם זאגט די משנה, כאטש וואס איך האב דיר מתיר געווען א בית השלחין, די פעלד וואס דארף האבן דיין input, אנע דיך די גאנצע פעלד קאלע ווערן, כאטש וואס איך האב דיר מתיר געווען דו מעגסט געבן וואסער אויף אזא סארט פעלד. דאס איז אבער נאר אויף א אופן וואס איז גאנץ לייכט, ס'איז א מלאכה, אבער נישט קיין טירחא. און פאר דעם זאגט די משנה, אבל לא ממי גשמים וממי הכילון. כ'האב דא א צוזאמקומעניש פון וואסער, צו ס'איז מי גשמים, צו ס'איז מי כילון, מ'וועט שוין מסביר זיין וואס דאס מיינט. אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, דאס איז שוין טירחא יתירה, דאס מעג איך נישט טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, בשלמא מי כילון איכא טירחא יתירה. מי כילון פארשטיי איך אזוי, איך האב דא א בור אנגעפילט מיט רעגן וואסער, ס'איז דא עפעס א מעיין פון אונטן, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, די ווארט איז נאר ס'איז א בור, ס'איז גאנץ טיף די וואסער, כדי איך זאל קענען געבן פון דעם וואסער פאר מיין פעלד, דארף איך נעמען א bucket, איך דארף גיין שלעפן, מאכן, ס'איז א גאנצע עבודה צו גיין געבן וואסער פון דעם פון דעם בור דא, פון דעם כילון. און פאר דעם שטיי איך זייער גוט, זאגט מיר די משנה, איך האב דיר מתיר געווען צו געבן וואסער פאר בית השלחין, אבער אלעס מיט א שיעור, נישט ביי טירחא. דא האסטו טירחא יתירה, ס'איז א שווערע ארבעט צו גיין געבן וואסער, ס'איז נישט מיט איין שטויס הייבט די וואסער אן פליסן אויפן גאנצן פעלד, און אויף איינמאל האסטו דא איבער וואסער. דו דארפסט גיין שלעפן, מאכן, דאס איז טירחא, און אזא זאך לאז איך נישט טון. און דאס איז זייער פארשטענדליך. אלא מי גשמים מאי טירחא איכא. מי גשמים אבער, וואס איז ווייטער א שטיקל בור וואס איך האב אין מיין פעלד, נאר מיט איין שטויס הייבט זיך אן די וואסער דא צו פליסן אויף מיין גאנצע פעלד, און די פעלד וועט האבן וואסער. איז דאס דאך נישט קיין טירחא. איז אויב אזוי פרעג איך דיר אויב אזוי מאי טירחא איכא, איז פארוואס אסר'סט מיר אזא סארט זאך? מי כילון פארשטיי איך, אבער מי גשמים לכאו' דארף איך פארשטיין, וואס איז די איסור אין דעם, ווי ליגט די טירחא, און פארוואס האסטו מיר דאס גע'אסר'ט? איז אמר רבי אילעא אמר רבי יוחנן, איך וועל דיר געבן א תירוץ, זאגט דער גזירה מי גשמים אטו מי כילון. רבי יוחנן זאגט זאלסטו וויסן, ס'איז א גזירה. ביסט גערעכט, די מי גשמים פאר זיך אליינס, נישט קיין שום פראבלעם, ס'איז נישט קיין טירחא, ס'איז נישט קיין שווערע ארבעט. אבער אויב וועל איך דיר מתיר זיין די מי גשמים, עסטו זאגן וואס איז מיר א חילוק, מי גשמים, מי כילון, ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז א בור, ס'איז אלעס רעגן וואסער, okay איינס אביסל נידריגער איינס אביסל העכער, אבער. עכט נישט דא קיין חילוק, און פאר דעם אז מען וועט דיך מתיר זיין מי גשמים, עסטו אויך קומען געבן וואסער פון א פעלד, פון כילון, פון א פאל, וואס די וואסער איז גאנץ נידריג, און דו וועסט אנהייבן צו שלעפן, און פארשטייט זיך דארטן אלס טירחא מעג איך דאס נישט טון. זאגט רבי יוחנן אלס גזירה זאג איך דיר, מען מאכט נישט קיין חילוק, מי גשמים, מי כילון, ס'איז אלעס אסור. רב אשי אמר, רב אשי גיבט נאך א תירוץ, און ער זאגט ניין. מי גשמים גופיה הוא לידי מי כילון אתי. איך האב נישט קיין גזירה דא. איך האב נישט מורא, אטו דאס, טו נישט דאס, אטו דאס. נישט דאס איז מיין פראבלעם. מיין פראבלעם איז אז די מי גשמים אליינס, eventually די level drops, די level פון די וואסער וועט דאך אראפגיין, ווערט דאס אליינס א מי כילון. און דעמאלטס וואס גייסטו טון? עסטו גיין שלעפן וואסער. איין מינוט, דאס קען איך נישט טון. און פאר דעם, אין הכי נמי גלייך ווען דו הייבסט אן, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, די וואסער איז גענוג הויך. אבער שפעטער eventually וואס די וואסער גייט אויס, גייט די level אראפ און אראפ, עסטו קומען שלעפן און מאכן, ווייל דו זאגן אה, ס'איז א מי גשמים איך מעג דא טון. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דאס איז די איסור און פאר דעם מי גשמים אליינס איז אויך אסור. יעצט אז מען קלערט אריין אין דעם, זעט מען בעצם א פשוט'ע חילוק. רבי יוחנן זאגט א גזירה, רב אשי זאגט ניין נישט קיין גזירה נאר דאס קומט צו צו אן איסור, איז זייער פשוט דער חילוק. וואס איז ווען איך האב א וואסער וואס די level פון דעם גייט קיינמאל נישט אראפ גיין? ס'דא א source דארטן, ס'האלט אין איין קומען פרישע וואסער, ס'גייט זיך נישט ענדיגן, די level גייט בלייבן די זעלבע זאך. איז אויב גיי איך לפי רבי יוחנן, אים גייט נישט אן יא source נישט source מאכט נישט קיין חילוק. די ווארט איז דאך אז דו גייסט מאכן, דו גייסט מתיר זיין דא, עס איז צוקומט צו מי כילון. אויב אזוי איז דאס ווייטער אסור. מה שאין כן לפי רב אשי, וואס ער האט דאך מסביר געווען, די גאנצע זאך איז נאר ביי מי גשמים זאל נישט צוקומען דאס אליינס צו מי כילון, אבער אויב ס'איז דא א source ס'איז דא דארטן מער און מער וואסער, ס'וועט קיינמאל נישט אראפגיין די level, אויב איז אוודאי נישט קיין שום פראבלעם, קען איך גיין געבן וואסער פון דעם. און פאר דעם זאגט די גמרא, וקמיפלגי בדרבי זירא, דאמר רבי זירא אמר רבה בר ירמי' אמר שמואל, נהרות המושכין מים מן האגמים, א מענטש ווארט אויף זיין פעלד, אייביג א בית השלחין, ווייל אנע דעם נישטא בכלל קיין היתר צו געבן וואסער, איך האב א בית השלחין, איך האב א היתר צו געבן וואסער, יעצט איך האב דא א קליינע נהר וואס פארט אדורך מיין פעלד, יעצט דער נהר איז מחובר צו אן אגם, און פאר דעם די אגם דארטן דא איבערגענוג וואסער, יא ס'איז אויך רעגן וואסער אבער ס'איז דא איבערגענוג וואסער דארטן, און אויסגיין העט עס נישט אויסגיין. פאר דעם זאגט ער יעצט, זאלסטו וויסן, מותר להשקות מהם בחולו של מועד, קען איך יעצט גיין געבן וואסער פון דעם וואסער וואס פארט דא אדורך, דעם נהר וואס פארט דא אדורך, קען איך גיין געבן וואסער צו מיין פעלד. איז לאמיר זען, מיט וועם שטימט עס יא מיט וועם שטימט עס נישט. און פאר דעם זאגט די גמרא, מאי אית ליה לרבי זירא, לפי רב אשי, וואס זיין איינציגסטע concern איז געווען, די level איז gonna drop down, און פאר דעם וועסטו קומען שפעטער שלעפן, דא האב איך נישט קיין פראבלעם פון דעם, ס'איז מחובר צו אן אגם, דער נהר האט איבער גענוג וואסער, ס'וועט נישט אראפגיין די level, און אויב אזוי נישט קיין שום פראבלעם פארשטיי איך זייער גוט, ער וועט אויך מסכים זיין, אוודאי גיי צו די וואסער, עפן געב עפעס א שטויס דא, די וואסער זאל אנהייבן צו פליסן אויפן גאנצן פעלד נישט קיין שום פראבלעם. מה שאין כן ומאי לית ליה לרבי זירא, מה שאין כן לפי רבי יוחנן, וואס ער איז אייביג חושד, יא איך ווייס דא איז נישט קיין פראבלעם אבער אטו מי קילון, אה דעמאלטס אוודאי נישט דא קיין היתר, און פאר דעם וועט ער זאגן ניין, אין אזא פאל קען איך אויך נישט געבן קיין וואסער פאר מיין פעלד. זאגט די גמרא יעצט גופא, אמר רב זירא אמר רבה בר ירמי' אמר שמואל, נהרות המושכין מים מן האגמים. לאמיר צונעמען דעם פאל וואס מען האט יעצט דערמאנט. דער נהר וואס איז מחובר צו אן אגם, אויף דעם האט מען געזאגט מותר להשקות מהם בחולו של מועד. מיין פעלד, וואס דער פעלד איז א בית השלחין, האט מען געזאגט איך קען גיין געבן וואסער. וואס איז מיין concern? די level איז gonna drop down? פיין, אבער דאס איז דאך מחובר צו אן אגם. און אויף דעם פרעגט די יעצט די מקשן, ער האט פארשטאנען, דא איז דא ווייטער אפשר א שאלה, אפשר טאקע די וואסער וועט זיך יא ענדיגן. און פאר דעם פרעגט ער איתיביה רבי ירמי' לרבי זירא, רבי ירמי' פרעגט צו רבי זירא, אבל לא ממי גשמים ולא ממי קילון. דא רעדט מען דאך אויך אלעס פון רעגן וואסער. דו ווילסט מיר זאגן אז ס'איז מותר כ'קען דא געבן געבן וואסער פאר מיין פעלד. אבער איין מינוט, די משנה אליינס האט דאך געזאגט ניין, רעגן וואסער איז א פראבלעם, נישט מי גשמים נישט מי קילון, פארוואס האסטו דא נישט דעם פראבלעם? ווי קענסטו קומען פסק'ן ביי אזא הנאה קען איך יא געבן וואסער? אמר ליה רבי ירמי', זאגט אים רבי ירמי', ברי, מיין טייערער זון רבי ירמי', ער איז געווען זיין תלמיד, רופט אים ברי, מיין טייערער זון, און ער זאגט אים אזוי, הני אגמי דבבל כמי דלא פסקי דמי, דו האסט פאלש פארשטאנען די גאנצע בילד דא. דו פרעגסט מיך ווייל דו האסט אנגענומען די וואסער קען אראפגיין די level, און אויב אזוי אפילו לפי רב אשי וואס מ'האט אפשר געזאגט ער איז מסכים, אבער רב אשי האט דאך א פראבלעם ווען די level גייט אראפ, פרעגסטו מיך פון די משנה. זאג איך דיר ניין פרעג נישט קיין קשיות. די משנה רעדט זיך אין א פאל וואס די level קען אראפגיין, ס'נישטא קיין source פון די וואסער, און פאר דעם האט מען געזאגט ניין זאלסטו וויסן, נישט קיין מי גשמים קען איך נישט נעמען נישט קיין מי קילון קען איך נישט נעמען. דא ביי די נהר וואס פארט אדורך און ס'קומט פון א אגם, זאלסטו וויסן, אונז זעמיר טאקע יעצט אין ארץ ישראל, אבער זאלסטו וויסן איך וועל דיר דערציילן איך קום פון בבל, און איך וועל דיר דערציילן אין בבל דא אזוי סאך וואסער דארטן, פאר דעם זאגט ער הני אגמי דבבל כמי דלא פסקי דמי, ס'וועט זיך קיינמאל נישט ענדיגן, און וויבאלד ס'וועט זיך קיינמאל נישט ענדיגן, איז וואס האסטו חושד? וואס האסטו מורא? ס'וועט אראפגיין די level, עט קומען שלעפן, ס'וועט זיין טירחה? ניין ס'וועט זיך נישט ענדיגן, ס'איז אזוי סאך וואסער דא דארטן, פאר דעם נישט דא וואס מורא צו האבן, פאר דעם האב איך גע'פסק'נט, פונעם נהר קען איך געבן וואסער, וואס די משנה געזאגט ס'איז אסור, יא ווייל די משנה איז נישט מחובר צו עפעס א source, עט עס אראפגיין, אז ס'וועט אראפגיין איז אוודאי א פראבלעם, און פאר דעם איז טאקע די משנה אסור. זאגט די גמרא, תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא אזוי, הפסיקות והבריכות שנתמלאו מים מערב יום טוב. א מענטש האט געהאט אזא pool פון וואסער אין זיין פעלד. יעצט רש"י זאגט שוין, פסיקות, בריכות, ס'איז די זעלבע געדאנק. דאס הייסט איך האב געהאט א pool פון וואסער וואס ליגט דא אין מיין פעלד, ס'איז א גרויסע pool, און פון דעם וויל איך יעצט געבן וואסער פאר מיין פעלד. איז די הלכה, אסור להשקות מהם בחולו של מועד. וויבאלד די level פון דא וועט דאך אראפגיין eventually, על איך קומען דא שלעפן וואסער, עט זיין א פראבלעם פון טירחה, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, אסור להשקות מהם בחולו של מועד. רש"י ברענגט נאך א פראבלעם, וועט אפשר ברענגען פון אנדערע פלעצער, ווייטער, טירחה איז אייביג דא אין אזא סארט פאל, און פאר דעם קען איך נישט גיין געבן וואסער פאר אזא סארט פעלד פון דעם pool דא. אבער ואם היתה אמת המים עוברת ביניהם, לייג די משנה אבער צו, לייג די ברייתא צו, אויב האב איך טאקע געהאט א pool, אבער אויפן זייט האב איך געהאט א אמת המים וואס גייט אדורך מיין פעלד, דאס הייסט איך האב א backup plan דא, דעמאלס זאלסטו וויסן מותר, דעמאלס מעג איך יא. ווייל הגם אין הכי נמי די level דא קען אראפגיין. אבער ער גייט נישט אנהייבן שלעפן ווי א משוגענער, איך האב דא א נהר וואס פארט אדורך, איך האב דא וואסער וואס פארט אדורך, אויב אזוי, על איך אפלאזן, פיין ס'וועט ווערן שווער על איך עס לאזן, על איך גיין צו מיין נהר, על איך עפענען דא די וואסער וואס פארט אדורך, און פאר דעם די אמת המים דאס אליינס איז מיר גענוג, און פאר דעם האב איך נישט מורא ס'וועט צוקומען צו טירחה, איז הגם ס'איז א pool וואס קען אראפגיין, און נארמאל ווען ס'גייט אראפ איז דאס א פראבלעם, דא וויבאלד כ'האב א backup סיסטעם, דעמאלטס נישט קיין פראבלעם, פאר דעם איז עס מותר. אמר רב פפא לייגט אבער רב פפא צו, והוא שרובה של אותה שדה שותה מאותה אמת המים. ס'מוז אבער זיין אז טאקע די וואסער וואס פארט דא אדורך קען משקה זיין רוב פון מיין פעלד. דאס הייסט אויב דאס איז עפעס א גאר א שוואכע מעשה און ס'וועט מיר גארנישט העלפן, דעמאלטס אוודאי דאס נישט קיין פלאן, איז דאס נישט קיין backup, ס'איז גארנישט. אויב טאקע דאס איז א אמת המים וואס פארט אדורך און ס'קען טאקע געבן וואסער אויף מיין פעלד, אין אזא פאל בין איך דער מתיר, קענסט אפילו נעמען פון דיין pool, די pool העט אראפגיין, עס נישט גיין מאכן טירחה, עס נישט ברענגען פון א צווייטע פלאץ, עס נישט ברענגען buckets, עס גיין צו די אמת המים עס געבן וואסער פאר דיין פעלד. רב אשי אמר רב אשי לייגט צו און ער זאגט ניין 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 איך בין נישט מסכים צו דעם חלק, די אמת המים איז קענען געבן רוב פון מיין פעלד? ניין, וואס עפעס? אף על פי שאין רובה של אותה שדה שותה, כיוון דקא משכא ואתיא, וויבאלד איך האב דאך דא אן אמת המים, וואס למעשה די אמת המים, אפילו זאל עס נישט זיין גענוג וואסער דארטן אויף איינמאל צו געבן וואסער אויף מיין גאנצע פעלד, אבער וויבאלד למעשה ס'פארט, ס'דא א source, ס'האלט אין איין קומען, מימר אמר, העט ער מאכן א חשבון זאגן, אי לא שתי לחד יומא, תשתי לתרי, ותלת יומי, ווייסט וואס, נישט אין איין טאג קען איך קומען געבן וואסער דא, עס זיין איבער צוויי טעג, איבער דריי טעג. דאס הייסט דער מענטש העט נישט קומען גלייך שלעפן, גלייך מאכן טירחה, ווייל למעשה איך האב דא א וואסער וואס פארט אדורך. מוז די וואסער זיין גענוג אויף איינמאל פאר מיין גאנצע פעלד? רב פפא זאגט יא, רב אשי זאגט ניין. דער מענטש איז גענוג געדולדיג, ער העט נישט גיין שלעפן, ער העט נישט צוקומען צו טירחה ווען ער ווייסט, על איך ווארטן נאך א טאג, איך וועל ווארטן נאך צוויי טעג, ווילאנג ביים סוף מיין גאנצע פעלד וועט ווערן געוואסערט, איז ער okay דערמיט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווי לאנג איך האב דא א וואסער וואס פארט אדורך, קען איך ארויסנעמען וואסער פון מיין pool, און ווייטער דאס מיינט נישט מיט שלעפן מיט buckets, איך האב עפעס א שטויס געגעבן עפעס א שטיין וואס בלאקט די גאנצע זאך, עס געבן וואסער פאר מיין גאנצע פעלד, דאס קען איך טון. ברענגט די גמרא נאך א ברייתא, תנו רבנן, בריכה שנוטפת מים משדה בית השלחין זו, מותר להשקות ממנה שדה בית השלחין אחרת. ווייטער, ווי מ'האט שוין געשמועסט עטליכע מאל, די איינציגסטע היתר צו גיין געבן וואסער פאר א פעלד, איז א פעלד וואס איז א בית השלחין. דאס הייסט די פעלד אליינס קען נישט יונק זיין פונעם רעגן וואסער אליינס, ס'מוז האבן מיין input כדי עס זאל קענען וואקסן, טאמער נישט וועט עס ווערן פארלוירן. פיין. יעצט לאמיר זאגן איך האב דא אזא מעשה, איך האב א פעלד וואס איז אויף א העכערע level, און א פעלד וואס איז אויף א נידריגע level. יעצט דער פעלד פון אויבן, דארטן האב איך וואסער, און וואס געשעט בשעת ווען איך געב וואסער פאר די אויבערע פעלד, טראפט עס אראפ אין א pool צו די אונטערע פעלד. און די שאלה איז יעצט, די אונטערע פעלד האט א pool פון וואסער, אבער די וואסער, איז דאס א וואסער וואס איך קען יעצט נוצן פאר די אונטערע פעלד צו נישט? און אויף דעם זאגט די ברייתא, די בריכה שנוטפת מים משדה בית השלחין זו, די pool פון וואסער ביי די אונטערע פעלד, וואס באקומט דאס וואסער פונעם אויבערן פעלד, קען איך עס נוצן יעצט פאר די אונטערע פעלד צו נישט? זאגט די ברייתא מותר להשקות ממנה שדה בית השלחין אחרת. די אונטערע פעלד קען איך יעצט געבן וואסער פון דעם pool און איך האב נישט מורא מער צוקומען צו טירחה. פרעגט די גמרא איין מינוט פארוואס נישט? והא עבידא דפסקא? דער האט דאך נישט קיין אייגענע source פון וואסער. דער pool דא איז נאר יונק פון אויבן, אויב אזוי אפשר דאס זיין א פראבלעם. אמר רבי ירמי' אויף דעם זאגט רבי ירמי' ניין, ועדיין היא מטפטפת. ביסט גערעכט, אוודאי טאמער ס'איז געווען א one off ס'האט זיך אויפגעפילט און יעצט איז געענדיגט, איז אוודאי, האבן מיר שוין געשמועסט, יעדע pool וואס די level פון דעם גייט אראפ, אוודאי איז עס א פראבלעם. נאר דא ועדיין היא מטפטפת ס'רינט נאך אראפ. און אויב אביי לייגט צו אביי נאך א זאך, והוא שלא פסק מעיין ראשון. ווילאנג די source פון אויבערע פעלד איז א constant source, דאס הייסט דארטן פארט עס, און יעצט וואסער מטפטף צו די אונטערע, קוק איך דאס אן כאילו ס'פילט זיך אויף א גאנצע צייט פון פריש, ווייטער האב איך נישט מורא אז די level גייט דא אראפ, אויב אזוי אוודאי קען איך קומען די אונטערע פעלד, ארויסנעמען וואסער פון דעם pool, ווייטער אן קיין טירחה, אן קיין buckets צום שלעפן, כ'געב עפעס א שטויס, די וואסער האט זיך צעזען צושפרייט, אין אזא וועג מעג איך דאס גיין טון. תנא רבי שמעון בן מנסיא אומר, שתי ערוגות זו למעלה מזו, נישט א גאנצע פעלד, א ערוגה, איינס העכער דעם צווייטן, לא ידלה מן התחתונה וישקה מן העליונה, קען איך נישט גיין, לאמיר זאגן, די אונטערע האט א האט א source פון וואסער, וואס פון דארטן קען איך געבן וואסער פון דארטן, לאמיר זאגן עס איז א מעיין המתגבר, וואס זאל עס זיין דארטן, די אונטערע האט, די אויבערע ערוגה האב איך נישט. וואלט איך עס געמיינט okay איך קען געבן וואס? ס'איז א עריגה, מ'רעדט נישט פון א גאנצע פעלד, נעם א bucket איך גיי געבן, ניין מעגסט עס נישט טון. און יתר על כן אמר רבי אלעזר בר שמעון, אפילו עריגה אחת, אפילו אין איין עריגה אליינס, אין איין ביי, חציה נמוך וחציה גבוה, לא ידלה ממקום נמוך וישקה למקום גבוה. צו דו זאלסט זאגן, אה, ווייסט, ס'איז איין זאך, דא איז אביסל נידריגער דא איז אביסל העכער, איך דארף עפעס טון א פעולה ווייסט מען, אביסל א bucket זאל איך קומען אביסל געבן וואסער, איך דארף נישט שלעפן איך דארף נישט קומען, וואלט איך אפשר געמיינט אזא זאך מעג איך טון, דאס הייסט נישט קיין טירחה? אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן ניין, דאס הייסט אויך טירחה. אליין זאכן זאלן געשען, אוודאי קענסטו עס לאזן טון, אבער דו זאלסט מוזן שלעפן א גאנצע פעלד אפגערעדט. פון איין עריגה צום צווייטן, אויכעט נישט, און אפילו פון איין עריגה אינעם זעלבן אונטן ביז אויבן, זאלסטו וויסן אפילו ס'איז א קליינע distance צו גארנישט, זאלסטו וויסן נאכאלץ איז דאס אסור. זאגט די גמרא נאך א זאך, תנו רבנן, מדלין לירקות כדי לאוכלן, גמרא פארשטאנען מדלין מלשון דלי, דאס הייסט איך קען נעמען א bucket און איך קען געבן וואסער פאר מיינע ירקות, ווילאנג איך וויל זיי עסן ירקות, מעג איך דאס טון. דאס הייסט, כאטש וואס ביז אהער האבן געזאגט, ס'איז נישטא קיין היתר צו גיין שעפן וואסער, און פאר דעם האבן געזאגט, זאלסטו וויסן מי גשמים איז אסור, מי כילור איז אסור, שלעפן דאס א טירחה קען איך נישט טון. דא רעד איך נישט, די שאלה איז צו איך וויל געבן וואסער און פשוט ווייל איך וויל נישט זאכן זאלן ווערן פארלוירן, איך האב א בית השלחין. דא רעד איך יעצט לצורך, איך וויל יעצט גיין עסן, ס'איז חול המועד, איך וויל גיין עסן דא, ס'איז יום טוב, איך פארשטיי פאר וועג מעג איך נישט טון מלאכות, ס'איז חול המועד, אבער איך מיין צו זאגן ס'איז דא איסורים פון ארבעטן, אבער דא וויבאלד ס'איז צורך אוכל נפש, דו קומסט דאך דא עסן, דו ווילסט יעצט גיין דא עסן, אויב אזוי האב איך דיר מתיר געווען, דו מעגסט נעמען פאר די ירקות מעגסטו געבן דא די וואסער. אבער ואם בשביל ליפותן, אויב ווילסטו פשוט שענער מאכן, דעמאלטס אוודאי אסור, דעמאלטס איז אוודאי אסור. איז דערציילט די גמרא, רבינא ורבה תוספאה הוו קאזלי באורחא זענען זיי געגאנגען אויפן וועג, חזו לההוא גברא דהוה דלי דבלא בחולא דמועדא, האבן זיי געזען דארטן ווי איינער שטייט מיט א bucket דארטן, און ער שעפט דא וואסער אויף חול המועד. אמר ליה רבה תוספאה לרבינא, ליתי מר למשמתיה, אונז האבן דאך א bucket, ווי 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 טירחה, מען טאר דאס נישט טון, לאמיר אריינלייגן אין א אין א חרם. אמר ליה, זאגט אים ניין וואס, והא תניא מדלין ירקות כדי לאוכלן, האלא וואס ביסטו אזוי, אפשר דער מענטש קומט דא, ער טאקע מיט א דלי, ער נעמט טאקע וואסער, אבער ס'איז געמאכט צו וואלן צו עסן, ער קומט נישט דא וואסערן א פעלד, ער וויל פשוט עסן, און עסן האט מען דאך געזאגט מען מעג. אמר ליה, האט אים געזאגט וואס? מי סברת? מאי מדלין? מדלין מיא? דו האסט פארשטאנען ווען מדלין מען מעג עפעס טון ווייל איך וויל עסן, מעג איך גיין מדל זיין דאס מיינט וואסער? מאי מדלין? מדלין מיינט שליפה, ארויסשלעפן. דאס הייסט, איך האב דא זאכן ירקות וואס וואקסן, ס'איז צו נאנט איינס צום צווייטן, קען איך ארויסשלעפן וואקסן זאלן וואקסן בעסער. אבער נישט גיין געבן וואסער, דער מענטש שטייט דא מיט א bucket, נישטא אזא שום היתר נישט, און ממילא לאמיר אריינלייגן א חרם. און איך וועל דיר זאגן, ווי ווייס איך אז מדלין מיינט נישט שעפן וואסער נאר עס מיינט ארויסשלעפן, זאגט ער ווייל קוק, כדתנן אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, המדל בגפנים, כשם שהוא מדל בשלו, כך הוא מדל בשל עניים, דברי רבי יהודה. איז די שאלה איז דארטן, ווען איך האב דארטן פאה, לעג, וואס הייסט איך האב דארטן למשל פאה, ס'באלאנגט צו די עניים. קען איך גיין ארויסשלעפן דארטן זאכן, זאכן זאלן וואקסן בעסער? ביי מיין אייגענע קען איך דאס טון. ביי די עניים אפשר נישט. און אויף דעם זאגט רבי יהודה יא דו קענסט יא. ר' מאיר אומר בשלו רשי ואין רשי בשל עניים. ביי זיין אייגענע מאך וואס דו ווילסט. אבער זאכן וואס באלאנגט צו די עניים קענסטו שוין אנהייבן ארויסשלעפן אז זאכן זאלן וואקסן בעסער. איז זעה איך דארטן המדל בגפנים מיינט נישט וואסער, ס'מיינט צו איך שלעפ ארויס זאכן, דאס מעג איך טון. און אויב אזוי פרעגט ער אים איין מינוט, דער איד שטייט דא און ער האט א bucket מיט וואסער, ווי גייט ער? וואס טוט ער? לכאו' טאר ער נישט טון אזא סארט זאך, אויב אזוי לאמיר אים אריינלייגן א חרם. אמר ליה, זאגט אים, ניין, אוודאי מדלין מיינט יא מיט וואסער, והתניא אונז האבן געלערנט א אנדערע ברייתא, מדלין מים לירקות כדי לאוכלן, קלאר שטייט דארטן אז מדלין מים, די פריערדיגע ברייתא וואס מען האט געברענגט שטייט טאקע נישט מדלין מים, שטייט נאר מדלין, מדלין לירקות, האסטו געהאט א ספק וואס מיינט עס, ביסטו געקומען מיט א זיכערקייט זאגן אז ס'מיינט ארויסרייסן. פיין. אבער זאלסטו וויסן, ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט זייער קלאר, מדלין מים לירקות כדי לאוכלן. איז אמר ליה האט אים געזאגט, אי תניא תניא סוי, איך האב נישט געוואוסט אז ס'שטייט, אוודאי שטייט, okay, איך צי צוריק, אוודאי איז ער ערליך איד, אוודאי זאל ער ווייטער אנגיין מיט זיין ארבעט, מסתמא גייט ער פשוט צו עסן, אז ער וויל עס עסן מעג ער עס טון, און פאר דעם אוודאי איך צי צוריק, לייג נישט דעם איד אין חרם, וואס ער טוט איז א ריכטיגע זאך וואס ער טוט.